Lo ṭan. Hun hmasa taka vawizan chen hun ṭha mi pe a, ei hringna hluhai mi hla pektu ei Lalpa hming inpakin um raw se. Hi inkhawmna hunhai ṭha taka ei hmang thei tak naw leiin ei hotuhaiin remchang mi ruot pekin vawizan hin hun pek vein ka hang um a, lawm um ka ti em em a. Hun hmasa tienga Assam Field Mission-a inthokin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hung buk cheu a nih. Le tulai chu inkhawmhai nei thei lovin Pathien inpakna ri a tlawm em em ta a. Kohran program ei neihai popo suktawpin mani ning ningin hun ei hang hmang a. A ṭhen chu ei mimal sin poimawhai, office sin poimawhai khom thaw a hun ei hmang lai zinga, mi tam tak chu hi hun hi mobile amanih, internet amanih thawna le thil dang dang thawna nei hmang a, Pathien inpakna ri a hang re rei rei ta hi nasa takin keima tieng khom ngaituona ka nei a. Tulai ka lungrila sip liem em em el pakhat chu Lalpa inpakna ti hi a nih a. Hun khir ei tuok hma zalen taka hun ei hmang lai khan chu Lalpa Pathien inpakin thei ang angin biek ina hai, a kar le mimal ina khom, a kar le hall-a, entirnan Christmas dam, Good Friday dam, Easter Sunday dam, Pentecost Day dam hmangin hlim takin lengkhawmin hun ei hmang hlak a. Pathien Thlarau pawlna khom ei dong a, chuong chu inhawi ei lo ti em emna hai kha a hung re vong vong hin ka ngaituona hi a sukthar em em hlak a. Israel nauhai sala Babulon-a ṭhuoia an um lai khan, pharham vadung panga pharhamhai chun kan ṭingṭanghai kan bang a, an ti a. Chuong ang chun Lalpa inpakna an nei hmangruohai dam, an rawl nei sun sunhai dam kha Pathien inpakna an hmang ta lovin, nun ṭawl em ema an hmang ang el khan, mani chun thei tawpin ṭawngṭainahai le sungkuo maichamhai le ei hang thaw de khomin Pathien inpakna ri chu ni dang nek chun a tlawm em em ta a. Khuong rihai a hung vang a, music hai hriet in um ta naw a. Ei hriet sunhai chu miin mobile an play dam, annawleh tape an hung play dam tihai naw chu hriet ei hang nei ta nawhai hin lungril a sukthar em em a. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa inpak nuomna lungril taka inthoka hung pieng suok ei ti diem a nih. Lalpa inpak nuomna lungrila inhawkna um, phur suok thei ni si lo, chak ngawi ngawina nun hi a beidong um hlak em em a. Chuleiin chun Lalpa inpakna dinga hma ei lak danhai dam, annawleh Lalpa inpakna ei lo hlimziehai dam, lungrila hre zing siin Lalpa inpak ti hi thupuia hmangin Pathien thua inpawl tlangna ei hang nei ding a nih. Ei Bible chang innghatna ding, Sam number 103-na chang 1 chang 2 tiem in lo ngai tlang ei tih. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, ka sunga um po pohai, a hming thienghlim chu inpak ro. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, a thilthaw ṭhat po po chu theinghil naw. Lalpan a thutak ei zuk tiem lang chu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭhangpuina ngenin lo hang ṭawngṭai ei tih. Aw mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, i zangaina le i lunginsietna kan dong a, taksa hriselna le malsawmna dang danghai mi pein vawizan chen hin kohranhai hun remchang hun thawveng i mi lei pek hi ropui kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che. Chuong lai zing chun Lalpa kan nun hin, a nih, i biekbuk thienghlim dam, i hming inpaka chawimawina dam, khuongte le lama, a nih, Lalpa nang kan chawimawina chehai dam kan ngaituo chang chun kan hringnun a chak em em a. Nisienlakhom hripui inleng leiin chuong po po chu thaw thei lovin strict taka enkawlna hnuoi hun kan hang hmang ta lemhai dam hin kan ngaituo a. Lalpa, theina lem chu kan nei hlawm nisienlakhom vawizan hin i hming inpaka chawimawi che hi kan mawphurna a ni ziehai le kan lungril kan ngaituona po po nang inpak nuomna ding che a thara kan nei a Lalpa. Biekbukhai fen hun nei thei naw inla khom sungkuo a dam, mimal a dam, inpakna rihai kan inhlan thar theina dinga vawizana Lalpa inpakna ti thupuia hmanga kan inpawl tlang lang hi kan chan senga mal mi sawm pek dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Le vawizana ei thupui ding chu Lalpa inpak ti ei hung suklang ta kha. Sam number 103-na hi David, Lal David inpakna hla a nih a. Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, a hang ti a. Ei hringna hi ei ta a ni naw a. Lalpa Pathienin mihriem a siem a, pila inthokin, chuong ang chun pil kha a la chang thei naw leiin, ama chun thuok an thuok lut a, hringna a pek a, chu hringna a chang chu Lalpa inthoka hringna a chang chun, chu hringna hmang chun Pathien inpak a chawimawi dinga Lalpain a mi siemhai, a ropuizie le a mawizie tarlang ding le a ṭhatna le a ngilneinahai puonglang dinga a min dinhai ei ni a. Chuong lai zing chun suol sinthaw leiin Pathien le inhrana lo um tain, chuong ang Lalpa Pathien le indaidangna um ta, suol man chu thina ni si a, a ti a. Suol leia Pathien ropuina chang zo ta lo, ṭhe hlaka um tahai chu Lalpa Isu Kristan mi hung zawng suokin, lunginsietnain a mi zawng suok a, chu chau chu ni lovin, Pentecost ni khan Thlarau Thienghlim mi pek a, chu Thlarau chun mihriem lungrila sin ang thaw chun Lalpa inpak nuomna, rawngbawl nuomna, chuong chun luong suok nuomna, thil ṭha thaw nuomnahai tinreng, thil ṭha tinrenga inthuomin a um ta a. Chuong ang chun Pentecost ni khawm khan Lalpa inpakna rihai midanghaiin an hriet mak an ti a. Nisienlakhawm Pathien ropuina an suklang a nih. Chuong ang chun nang le kei ringtuhai khawm hi ei nuna Pathien ropuizie le ṭhatzie, ei hlimna, ei lawmna, ei suklang theina pakhat chu lungril po po ti tak zeta Lalpa ei inpakna hi a nih a. Chuong ang chun sala Babulon, Israel nauhai ṭhuoia an um a, Lalpa khawm inpak thei ta lo. Babulon vadung panga pharamhaia an ṭingṭanghai banga nun khuo a nih, lungsiet taka an hmang ang khan, nang le kei khawm tulai chu Pathien biekin pan thei ta lo, a huhoa inhmu thei ta lo, khuongte le hmanga amanih, kut bena amanih Pathien inpakna nei thei ta lo, nun, mimal nun, khawlbing nun ei hang hmang tak takin ieng tin am ei nei hin lungril a hung pieng suok a ti hi ei ngaituo ding ei dit bek bek chu a nih. Lalpa inpak dinga Pathienin ei ni a. Lalpa Pathien lungril le ti tak zeta ei inpak theina dinga thil poimaw em em chu hringna hi a nih. Hi ka hringna hi ka ta a ni naw a, Lalpa mi pek a nih a, hi hringna hmang hin Pathien ka chawimawi a ṭul a. Chu chawimawina chu inhlana, chungtienga riminhnik anga Israel nauhaiin inthawina an inhlana, riminhnik Lalpa kuom tieng an inhlan anga, nang le kei chu chawimawina nun hringna, Lalpa ta dinga inhlan hringnun nei dingin a mi dit a. Hi hringna hi Lalpa ta a ni a, chawngpu nei a ni a, inpak ding Pathien a nei a, a chunga Pathien a ṭha a tihai a hriet naw chun, nuom ela inpak thei khawm a ni naw chu ti. Taksa ram taka ding khawm inpak chu mi tinin ei lawm a. Mi'n min pak hai sien la ei nuom a, eini khawmin mi inpak ei nuom a. Chuong chun mi inpak ei nuomhai chu ienghai am an na, ei chunga ṭha le, ei ngaidan le, ei dit dana thil ṭha thawtuhai, ei mil zawnghai kha an ni hlak a nih. Chuong chun Lalpa Pathien nang le kei hi ei ta dinga thina ruok, sietna ruokin a mi tuok laia, chuong ang thawk chun mi la suokin a hmangaina, lungsietna lampui indika Isu Krista chun mi buotsai pek ta. Hi hringna lungsiet um tak mal ngawi ngawi, suol salin, suolin sala a man, chuong chun mani nuom thu khawma hmang thei loa khuokhirna hnuoia hmang kha zalenna an thuomin chu zalenna an thawka, hringna an thawka, Lalpa inpak nuomna hung luong suok pha pha chun ra ṭha an suo a, a hlim naw thei ngai naw an ti ti. Hlimna lawmna ei tihai kuo hi aw. Iemani an thawka, harsatna an thawk mani, a naw le inrimna an thawk mani, hlawtlingna, malsawmna ei dong pha pha le, lawmna, hlimna a suok hlak a ni ti. Iengkhawm thaw nei lo, Pathien khawm inpak chuong lo, sin khawm thaw ta lo, um ṭawk ṭawk chun ra insuo ding um lo, hmu ding um lo, na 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 chun hlim ding khawm a lo tlawm a nih. Nisienlakhawm, Lalpa ta dinga thei tawka mani rawl nei sunhai hmanga, mani thaneihai hmanga, mani talenthai hmanga, Lalpa hang ropuina dinga hang pen suok, mani thei ang tawk tawka hang inhlan vena khan, malsawmna tam tak a um hlak a nih. Ta in lo sukse ta sien la khawm, Krista mi nei let nawkna hi hringna inhriet zing hi a poimaw em em a nih. Ei Bible chu en chun iem a na ti, ka sunga um po po hai a ti a. Ei sunga um po po chu ieng am ni tang ta ti hi ka ngaituo chu ti. Ei sunga um po po le po tieng khom ni sien la, ei chang dan, ei um dan po po control tu le thuneitu le enkaitu tak chu lungril hi a ni a. Hi lungril hin hla siemtuhaiin kan lungril thuneina hmun insang chu chang la an ti a. Hi lungril inthuk takin Krista in hmun a chang naw pha pha chun Pathien inpak nuomna, Lalpa inpak nuomna hi um ngai naw ti chu nek chun khawlai mani inngaisietna, hrat naw lema inngaina, annawleh chanset chang bika inngaina, annawleh mi neka harsa deu bika inngaina, an hnuoi tieng ngawt a fe ni chu ti. Chu ni lova, lungril taka Lalpa pawmtu le hretuhai le lungril taka Krista ropuina hrethiemtuhai chun inpak hi an nuom hlak a nih. Tho nawk nauhai zalenna Jerusalem thar ngei chu. Hosana, Hallelujah, Amen ti hla kha. Hmutuhaiin kan chen ta an hawizie hril thei naw. A hmutu le changtuhai ngei naw chun hril thiem thei khom an naw chu ti. Hi lungril inthuk taka Krista in hmun a chang pha pha chun thil ṭha thaw nuomna dam, annawleh ama hming inpak nuomna dam, annawleh ama hminga tuorna ding khom ni sien la, thaw nuomnahai, ra ṭha a ra nuomna lungrilna hung sip pha pha chun lo thei loin inṭhanglienna a hung um hlak a nih. Chuleiin chun Pathien ei inpak theina dinga poimaw em em thil chi hni zuk tarlang pakhatna chu hi hringna hi a ni a. A pahnina chun lungril sunga um po po enkaitu le control lungril hi a nih. Lungril ngaituona hi mak tak chun hrat deuna kar le Haflong ei um chang um, kar le Churachandpur ei um chang um, kar le Diphu ei um chang um, khawlai mani minute 1 sung hmun dang dang ngaituona chu nei zuk um thei, ei lungril ei ngaituo zung zung thei. Ana chu Lalpa Thlarauin hi lungril a chenchil pha pha ruok chun thil ṭha thaw nuomna damin, annawleh Pathien inpak nuomna dam, Pathien chawimawi nuomna dam a hung inlang hlak a ni chu ti. Harsatna min an tuok pha pha le Pathien ropuina dinga iemani bek inhlan nuomna an nei pha hlak a nih. Sam ziek hi ang ven vang vang chun inpakna hla ni ang bawkin Pathien inpak dan ding hi a lo hril kim a. Sam number 911-na khan ei en chun hla a inpak a ti a. Hla saka Pathien inpak a lo poimaw khawp el a. Biekin ei hang inkhawm a, iemani deu met program ei hang nei a, ei hang lawm, ei hang phur deu changin chu Pathien inpakna hla hi sak hi ei nuom hlak a ni chu ti. Nupui ṭhenkhat lem chun ei chairman pa khan chu hla chu hung thlang sien la, annawleh thlang dam kha hun hung hawng sien la an ta. Ṭin hnungin an so nak nak hlak a nih. Ieng lei am a na, lungril hi a hung inno a. Krista ta ei ni ti ei hung hriet chieng a. Pathien Thlarau chengnahai ei ni ti ei hung hriet chieng a. Pathien chawimawina hung nuom pha pha chun, nuomna lungril ei hung nei pha pha chun, inpakna hla sak ei nuom hlak a ni chu ti. Hla ei hang sak a hlim em em, tu dang khawm ei ngai naw. A hmangaina ka chawlin ka pa'n a mi hriet ei ang ta. Inpakna hla sak a hlimna hi a lo lawm um em emin a lo hlu em em a nih. Inkhawm thei lo ei hang um zet hin chu hla sak nuom dam, annawleh inkhawm laia hla ei lo sak ngai rak nawhai dam kha ei lungril a hung lang vung vung a, khang hun khan ka thei tawp tawp lo khek ding chu ka ni na ti dam ngaituona hung lut hlak a nih. Chuleiin chun an len unauhai, vawizan hin nang le kei hin te Lalpa inpak nuomna ding hin ieng hmangruo am hmangin, ieng thil am thawin hma la ta ngei ta. Biekinhai chu inkhawm thei naw a, amiruokchu mani in hmunhai chun sungkuo le chun khuongte bek vawin inpakna hla chu ei lan hlan thei an nawm a nih. Biekina khuong ri le len ruol ruolin inhai khawm, mimal inhai khawm khuong ri hang rel hi poi tak chu nih. Chu chu ni, tulaia ka lungril ka ngaituona tam tak hun vak chu. Biekina hla hang sak a, inkhawmhai hang thaw a, solo-hai dam ei ngaithlak a, kar le Lalpa Pathien Thlarau pawlna ei dawng lem chun hla vel vel nei sak a, ei hlimpui em em a. Chuong lai chun mani ina khawm sungkuo maicham dam, Pathienni tuk, Zirtawpni zan, annawleh Ningani zanhai dam ei hang nei a, Ei hlim em em a, sungkuo hla sak khawm inhawi ei tih. Amiruokchu, biekin khuong ri hang re le inruolin, Pathien inpakna ri hang re le inruol, mani inhai chen ei hang inre tir el hi chu, Pathien hin iengtin am a mi ngai ding? Hienghai rawi hi an inkhawm le chau an phurin te mi til dim ti khawm chu ngaituo chu um tak chu a nih. Chuleiin chun hla a inpak. Sam ziek bawk 33 chang 2-na chu iengtin am a ti a, ṭingṭang rimawihai le Pathien inpak a ti chu ti. Tulai chu hollow guitar hai hmangin Pathien a inpak bek ta naw a. Chu nek chun keyboard dam ei hmang ta lem a. A remchang khawm a lo remchang ta. Rimawi ṭha taka hang rem a, Pathien pakna hla thiem em em le lungril le ti tak zeta solo dam ei ngaithlak chun, ei lungril a hung inno a, Pathien ropuizie hi nasa deuin a min thlirtir hlak an chu ti. Ni khat lai khan ka mobile ka en ka en an le, nunghak pakhat hla sak an hung pek a. Ti tak zeta lungril taka ka ngaithla. Lawm um ka ti em em a nih. Biekina ei lo ngaithlak, ei lo experience a tawp vang vang hai dam kha lungril hung suk thar nawk a. Rimawihai khawm rem pek a. Rimawihai khawm rem a, Lalpa inpakna hang inhlan hi a lo ropuiin a lo hlu nasa a nih. Tulaia rimawi ngaithlak tam tak hai lem chu mak tak tak el, hla sak khawm ni ta lo, an zawk ti ding a ni mang lo. An hril khawm hriet hman bek bek ni lo khawp a. A ri hlak chu a se a se, an hril hriet lo khawp a, a kar le music ri si dam ei ngaithlak a. An le vawizan hin te nang le kei hin ei kut hai dam ben dam a, annawleh ei rawl nei po po hai dam insuo a, ei kawl le kienga um ei thaw pha khuong chau ni lo, a ri ei siem thei po po hai siem a, Lalpa hlim taka hang inpak zet chu chu khang thluka inhawi kha lo um naw am an ti ding hiu. Christmas dam ei hang leng khawm a, tulai hin chu ei standard deu ta a. Tin lai deu hang ti inla, ei chin lai deu chu ni lo upa naw a chu. Hall hai bawlin, chuong chun khuong ei vuok baka per khuong per pawl, keyboard hmet pawl, saki vaw pawl, annawleh dar ben thek te lo suk ring pawl. A ṭhenin an lang kha bekin an ṭhungna an lang vuok ri a. Lungril le ti tak zet Pathien a inpak hai dam kha ka ngaituo in. Ei siem fawm thei, annawleh mani thei tawk tawk a ri hai khawm hang siem a, Pathien hang inpak kha chu a lo inhawi a nih. Chuleiin chun, hla inpakna khela rimawi le ṭingṭang hai remin, ṭingṭang hrui 12 nei chi hai dam hmangin Lalpa chu inpak ro a ti a. Chuong chu nang le kei hin te, ei lungrilin Lalpa inpak dingin rimawi hai le ṭingṭang hai dam ei kei pek hlak am? Annawleh ei lungril iengin am a lo hluosip ta a? Lalpa inpak a, hlim taka chawimawi a, mani rawl nei sun sun le theina po po a Pathien inpak hlak hai kha vawisunin ei re zo ta a. Ei ṭawngbau suoka khawm inpakna ri suok ta nawh. Pathien ropuizie khawm a suok ta nawh. Thil dang dang hai a sip a, a tam tak a lem chu corona hi a ni chu ti. Ei sam zat kuoin cheng 1 a pung pei ding ni sien la chu corona hi chu sum tam tak ngawt a ti ka ngaituo chu ti. Lalpa inpakna ri dam, Pathien ropuizie hai dam hang tarlangin, hang thaw nawk dap dap hai dam hi chak um de. I nun hin an le ka nun hin Lalpa hi ngaiin chakin an thuok hlawp hlawp hlak am? Vawizan nen ngaituo ṭul a nih. Khawvel buoi buoi nei buoi a, khawvel fe ruol ruol nei fe a. Ei ning ningin ei ning ei um ringawt hin Lalpa a ropui diem a nih. Inpak nuomna dam, chawimawi nuomna dam, chawimawina ri hai dam. Ni tina thiempuhaiin zing tieng le zan tienga Lalpa maichama rawhmang thil hai, thilpek hai inhlan a, chuong chun Lalpa ta dinga rim inhnik hai an lo inhlan hlak ang khan, nang le kei hin te ei mimal nun hai hin Lalpa kuomin ieng ang rim inhnik am ei inhlan hlak a? Ieng ang rim inhnik am Lalpa kuoma tlung ve hlak a, kei a inthawk hin ti hai hi tulaiin ka ngaituo in, ka mani tawk tawkin ka buoi ve em em hlak an chu ti. Lalpa hang inpak a, hla hang sak a, hlim taka hang thaw ding hlak chun mi rawl hlak chu ei phak nawh, mi music thiem ei phak ve bawk nawh. A ngaina chu um naw nih. Lungril taka thil um khawm phur suok thei lo khawp a chau. Chuong sa khawm chun Lalpa Pathien mi lang dit a, hlimna thar dam, lawmna thar dam, thu thar dam, hla thar hai dam a mi lang pawl hai dam a va ropui lawm lawm de aw. A poimaw em em chu hi lungril inthuk taka inthawk a, Krista ropuizie hai le a ṭhatzie hai ngaituona inthawk a, Pathien hmangaina inthawk hung lung suok pha pha chun ieng khawm mi dang thei ngai naw nih. Lungrilhai ṭingṭanghai kei pek a, Lalpa chawimawina rihai hi a hung inri nawn hlak an chu ti. Chu ding chun nang le kei hi, aw, ni tina Lalpain ei ta dinga thil ropui a thawhai hi ei ngaituo poimaw em em el chu nih. Ieng leia an leh Lalpa chu inpak ding am ei na? Mihriemin ei mihriem chanpui ei inpak ding khawmin a san a nei hlak a. Felna iemani bek, thaw ṭhat iemani bek, annawleh ei lungril ni zawng tak hai lo ni chun inpak khawm an hawi a, an chanchin khawm inhril inhawi ei ti hlak kha. Chuong ang bawk chun Lalpa hi ei ta dingin a ṭha kumkhuo chu ni a. Hril ding ei nei naw leh ruok chun ngaituo um tak ding chu a nih. Sam ziek bawk ei hang en a, Sam 103-na khan, aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, a thil thaw ṭhat po po chu theinghil naw. A thil thaw ṭhat, ieng thil ṭha am Pathienin mi thaw pek a le? Lalpa Isu Krista chu nang le kei suola tlu ta hnunghai mi inhlan suokin Calvary Cross ei ta dingin inhlanna famkim a lo siem a, chu chau chu ni loin, Pa kuoma feng ka ta, in ta ding thlamuongtu ka hung tir pek ding cheu a nih. Thlarau Thienghlim mi ṭhangpui ding, mi inchuktirtu ding, mi thlamuongtu ding, mi keihruoitu ding, kawng iengkima mi assist-tu ding Thlarau Thienghlim a mi pek a. Chu Thlarau zara chun ni tin nang le kei hi Lalpa Pathien thuhai ngaituoin, ei hrat naw chang khawma, chuongchun Thlaraua lungril taka mi infuihuoiin, chuongchun hma ei lak a, ni tina pen suok dinga Pathien mi dithai ei ni a. Suola bohmang ngei ngei ding, hremhmun pan ngei ngei ding, chatuona bohmang ta dinghai inhlanna mi siem pekhai dam kha a thil thaw ṭhat chu chau chu la ni naw nih. Hi dam sunga ngei khawmin Lalpa ropuina tam tak min hmutir a, malsawmna mi lang pek nawk a, hlim theinahai dam, lawm theinahai dam, hriselnahai dam mi lang pek a. Ei ngaituo chun hril seng a ni nawh. Chuleiin chun aw unauhai, nang le kei hin Lalpain ei chunga thil ṭha a thawhai hi ei ngaituo ve hlak am? Hla siemtu chun, "Count your blessings, name them one by one." I malsawmna dawng chu pakhat khat intiem la, hlim naw ni nei ngai naw tiin a lo ti a. Chuongchun Lalpa malsawmna ei dawnghai kuo hi ei lo ngaisak ngai naw. Chu nek chun ei harsatna le ei beidongna, annawleh ni tina thil ṭha naw, chanchin ṭha naw mi chiemtuhaiin ei lungril kuo a hluo sip rawn ta leiin, hlimna hun ding khawm ei nei naw, lawmna hun ding khawm ei nei naw, Pathien inpakna hun ding khawm ei hmu zo ta naw, Pathien kuoma lawmthu hrilna hun ding tak ngiel khawm ei hmu zo ta naw nih. Ei news hai hlak chu, chu lai hmuna chun chuong chu a na a, chuong chu thina um a ti naw chun news a kim ta naw deu thawn ei ngai ta bawk. Lalpain nang le kei ta dinga thil a thaw ropui zie, a thaw ṭhat zie hi ei ngaituo hlak a. Israel nauhai thlalera Lalpa Pathienin a ṭhuoi lai khan, zawlnei Samuel chun iengtin am a ti a, Lalpa chu ṭi phawt inla, in chunga thil a thaw ropui ziehai ngaituo ro khai, a ti a. An hmelmahai inthawkin chawlna a pek a, hnena an changtir a, lungpui inthawkin tui thienghlim a pek a, thlalera ram ṭawla fak ding um nawna fak ding a pek a, ni lumin a em naw ding a sun a sumpuiin, zana an insui naw ding meipuiin a ṭhuoi a. Nasa takin Lalpain full protective hnuoia a ṭhuoi a. Chuongchun thil ropui takhai a thaw pek kha theinghil lo dinga a dit in, angin nang le kei khawm ni tina suola tlu thei zing le, bohmang thei zing a ni naw le, ni tina suola tlu a, nun inhmang thei le, mualpho thei ei ni lai zing khawma Lalpain hun ṭha mi siem pek a, hriselna hratna min thuom a, chuongchun kalchawi thei dinga mi hang siemhai dam kuo hi lawm bek bek ding, ei chunga thil a thaw ṭhat kuo hi lawm ding ei ni chu ti. Peter thawn khatna bung 2 chang 9-na kha lang ti mei ti. Peter thawn khatna bung 2 chang 9-na chun hieng hin a lo ti a. Nisienlakhawm in thima inthoka suok a, a var nasa taka lut dinga kotu cheu ṭhatna chu in inentir theina dingin, nangni chu chi thlang, lal thiempuhai, hnam inthieng, Pathien mihai ngei in ni si a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Hnam inthieng, Pathien mihai ngei in ni si a. In hma chun mihriem hrim in ni naw a, tu ruok hin chu Lalpa mi hriethai in hung ni ta a. A ropui em em a nih. Pathien hriet ni hi inhawi zie kuo hi aw, ei ngaituo ngai naw a. Inpakna ding khawm kuo ei hriet naw thei a nih. Chuleiin chun ei sandamtu, mi sandamtu Lalpa Isu, Lalpa Pathien hi ieng angin am ei inpak hlak a? Biekina fe nei, rawl nei po po insuon inpak thei naw inla khawm, lungril bekin Lalpa hi ei inpak hlak am? Iem a na ti? Aw ka hringna, Lalpa chu inpak la, thil thaw ṭhat po po chu theinghil naw. Ama chun i ritlonahai po po a ngaidam hlak a. I natna popo a sukdam hlak. Ei natnahai, ei suksuolnahai mi ngaidamin, ei natnahai mi tuom dam a. Chuongchun ni tina ei hlim theina dingin amain harsatna beidongnahai lo tuor a. Ei hlim theina dingin malsawmna tam takhai mi pek a. Ei lawm theina dingin lungrila hla tharhai dam, thu tharhai dam min thuom a. Ei thlamuong theina dingin, ei ta dingin iengtik lai khawma um zing hlak a nih ti an puong zing bawk a. Hieng ang zinga hun ei hmang lai khawma inpak nuomna le Lalpa a lawmna ei la nei naw ni chun mi lungsiet um tak ei ni ding a nih ti hi inhre a. Nang le keiin lungril taka Lalpa ṭingṭang kei peka inpakna hla inhlan a, ei nunhai hi a thar taka ei hmang a. Hi corona leiin harsatna le beidongna tinreng tuokin hlaksamnahai dam, inkhawm thei nawnahai dam, Pathien hminga inpawlkhawm thei nawnahai dam tlung sien la khawm, nang le kei sung tieng thil ruok chun siem thar deu deu ei um a. Lalpa hi lungrila inpak iengtik lai khawma a kuom tienga chawimawina ei inhlan theina dingin Lalpan a thu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.